Bibles, please open to Matthew pasal 1, Matthew chapter 1. We will look at focus on verses 18 to 25. Kita akan fokus kepada Matius 1, pasal 18 sampai 25. Pak Chandra, would you pray for us and then I will read. Mari kita tundukkan kepala kita berdoa sekali lagi. Let's bow our heads and pray one more time. Kami datang kepadamu ya Tuhan, Oh Lord, we come before you yang sudah memanggil kami dengan lembut dan kami responi untuk ada di rumah Tuhan. You who call us softly and tenderly, and we respond by coming to your house this morning. Maka tolonglah supaya hati dan pikiran kami juga terbuka bagi Tuhan. Help us to open our hearts and minds to you, Lord. Supaya setiap pemberitaan firman yang kami dengar sungguh-sungguh mengubahkan So hidup that kami. your word will truly change us. Kami berdoa supaya yang memberitakan maupun yang menerjemahkan kami adalah orang-orang yang Engkau pakai. We pray that you will use us to preach who preaches your word and translates your word this morning. Sehingga kami semua adalah orang-orang yang sedang menanti-nantikan Tuhan. Because we're all people who are waiting for you, Lord. Dan tidak ada seorang pun yang menjadi pengamat firman Tuhan. None of us are merely observers of your word. Tapi kami adalah orang yang merindukan Tuhan untuk diubahkan. We long for you to change us. Di dalam nama Yesus Tuhan kami hidup. Kami berdoa. In the name of Jesus, our living Lord, we pray. Amin. Amen. Matius 1, 18 sampai 25. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati, tidak mau mencemarkan nama istrinya di depan umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan tampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf, anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki, dan engkau akan menamakan dia Yesus karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa-dosa mereka. Hal itu terjadi supaya digenapi yang difirmankan Tuhan melalui nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya, tetapi tidak bersetubuh dengannya sampai Maria melahirkan anak laki-laki, dan Yusuf menamakan dia Yesus. Baik ya Bapak Ibu jemaat sekalian. So, brothers and sisters, Kehidupan kekristenan yang benar itu harus berpusat kepada Allah. the true Christian life has to center on God. Pernyataan ini bukan untuk meniadakan manusia yang harus beriman. Of course, this does not mean that we do not have to have faith. Iman pada dasarnya juga adalah anugerah dan cara yang Allah kehendaki supaya manusia bisa diselamatkan. Faith itself is a grace. Faith is the way that God has given for us to be saved. Kehidupan manusia sejak Adam jatuh dalam dosa sampai sekarang selalu berpusat kepada diri manusia sendiri. But human life ever since Adam fell into sin until now has been centered on us. Perhatikan kehidupan kita sekarang ini. Just notice our lives now. Pusat kehidupan kita sekarang ini adalah manusia. The center of our lives is humanity, mankind. Allah justru tersingkirkan dan seolah-olah tidak diperlukan. God is on the margins, is marginalized as though we don't need him. Manusia dengan segala pencapaiannya seolah-olah ingin mengatakan begini. Mankind with all their achievements is as though they want to say this. Manusia mampu
mengatasi segala hal tanpa perlu Tuhan. That we can overcome anything without the Lord. Kita bisa melihat semua itu dalam kehidupan kita sehari-hari. We can see this in our everyday lives. Dengan semangat dunia yang seperti ini, jangan heran iman Kristen pun kena dampak. And with such a strong spirit like this in the world, don't be surprised that it affects us Christians. Mari kita jujur, Let's be honest. keselamatan itu puncak karya Allah bagi orang percaya. Itu juga terdampak. The salvation as the climax of God's work, that is also affected by this spirit. Banyak orang Kristen percaya bahwa keselamatan itu ditentukan oleh manusia dan bukan oleh Allah. Lots of Christians believe that salvation is basically up to us, not by God. Allah hanya menyediakan keselamatan saja. God only provides salvation, the opportunity for salvation. Setelah itu semuanya tergantung manusia. But after that, everything depends on man. Itulah realita hidup di dunia sekarang ini. That's the reality of life today. Tetapi teks Alkitab yang kita akan pelajari hari ini But the Bible passage that we're looking at this morning menunjukkan prinsip yang sangat berbeda. shows us a completely different principle. Dunia berpusat pada manusia, tetapi Matius menunjukkan bahwa hidup manusia justru berpusat kepada Allah. The world thinks it's centered around man, but Matthew shows that we are centered on God. Baik ya Bapak Ibu, teks sudah kita dengar, kita sudah baca teksnya. So we've already read the passage. Matius pasal 1 ayat 18 sampai 25 menyingkapkan bahwa karya keselamatan manusia oleh Allah justru dimulai oleh Allah dan bukan oleh manusia. These verses remind us that God's salvation work was begun by God. Allah adalah Allah yang setia. It was God who was faithful. Dia pasti akan menggenapi janji kepada umatnya. It was God who was surely going to fulfill his promises to his people. Pertanyaan paling penting adalah bagaimana caranya. The most important question is how? Bukankah semua alam ini sudah tercemar oleh dosa? Isn't all of creation poisoned by sin? Saya pernah mendapatkan pertanyaan dari seorang teman saya yang studi teologi. I once had a question from a friend who studied theology. This question. Saya tidak sebutkan namanya, tidak sebutkan juga tempatnya dia studi di mana. I won't mention their name, I won't mention where they studied. Dia bertanya seperti ini, But he asked me this person asked me this. Chandra, apakah Yesus itu manusia? Chandra, is Jesus human? Dia bilang begini, lalu dia bilang begini, And then they said this. semua proses kelahiran Yesus menunjukkan bahwa dia sepenuhnya manusia kan? The whole process of Jesus' birth shows that he's fully human, right? Saya jawab, iya benar. So I answered, yeah, that's right. Lalu kemudian dia teruskan lagi pertanyaannya. And then he continued with another question. Pertanyaan ini dia akui itu ditanyakan oleh dosennya kepada dia. And this was a question that their professor asked them. Jika Yesus manusia, mengapa orang Kristen menjadikan Yesus sebagai Tuhan? If Jesus was human, why do Christians make him God? Perhatikan pertanyaan seperti ini justru ditanyakan oleh mereka yang studi teologi dan bukan orang awam. This is a question from someone who studies theology professionally and not by a lay person. Saya kemudian menjawab seperti ini. So I answered this way. Benar Yesus itu manusia. Yes, Jesus was human. Tetapi harus juga dipahami bahwa Yesus dikandung oleh Roh Kudus. But we have to understand that Jesus was conceived by the Holy Spirit. Dan itu menjadi pembeda yang paling utama. And that's what makes the crucial difference. Jawaban saya sendiri membuat saya berpikir panjang apa yang Allah kerjakan pada awal kelahiran Yesus. But then I continued to think about what God did in Jesus' birth. Apakah Allah hanya memberitahu Maria bahwa dia akan mengandung dari Roh Kudus? Was it only that God told Mary she would conceive by the Holy Spirit? Setelah itu sepenuhnya semua urusan manusia? But then after that everything else is back to human nature. Dan Allah sama sekali tidak ikut campur. And God doesn't continue to work anymore. Saya sangat bersuka cita sewaktu saya menemukan bahwa
Allah yang setia kepada janji keselamatan manusia memang jauh melampaui urusan manusia. I was really grateful because I found that God's faithfulness to his promises far exceeded human affairs. Apa yang Allah kerjakan bahkan melampaui hukum alam. What God did in salvation even overcame the laws of nature. Dan kita tahu manusia itu adalah bagian di dalam hukum alam ini. And we know all of us humans have to submit to the laws of nature. Hukum alam itu begitu kuat. Laws of nature are so strong, so ultimate. Hukum kelahiran, The law of natural birth, hukum kematian, the natural law of death, hukum kehidupan, the natural law of life. semuanya itu diatur oleh hukum alam. Everything is according to the laws of nature. Tapi hari ini kita akan melihat hal yang berbeda yang ditulis oleh Matius. But we see something very different today in Matthew's writings. Banyak khotbah fokus pada ayat 22 dan 23 dan tentu ini tidak salah. Lots of sermons focus on verses 22 and 23 of this passage, and of course that's not wrong. Tapi hari ini saya mengajak kita untuk memahami perspektif yang lebih luas, yaitu antara Allah dengan alam. But today I want us to take a larger perspective about God and nature. Kita tahu semua kehidupan manusia harus tunduk kepada hukum alam. We know all of human life has to submit to the laws of nature. Namun tidak demikian dengan kelahiran Yesus yang melampaui alam. But not so with the birth of Jesus that exceeds those laws of nature. Perikop yang kita baca hari ini, The passage we read, Matius menyukapkan bahwa Allah memenuhi janjinya, janji keselamatannya dengan intervensi atas 4 hukum alam. Matthew shows that God fulfills his promises by intervening or overcoming 4 laws of nature. Yang pertama, The hukum first. alam kelahiran. The natural law of birth. Yang kedua, hukum alam mimpi. Number 2, the natural law of dreams. Yang ketiga, hukum alam identifikasi. The third, the natural law of identifying things. Dan keempat adalah hukum alam penyertaan. And the fourth, the natural law of presence or being with. Mari kita lihat yang pertama ya, Bapak Ibu sekalian. So first of all, Allah mengintervensi hukum alam kelahiran. God intervenes or overcomes the natural law of birth. Matius 1 ayat 18 mencatat dengan jelas kata kelahiran Yesus Kristus. So verse 18 shows or says very clearly the birth of Jesus Christ Kelahiran Yesus Kristus dikatakan oleh Roh Kudus. and the birth of Jesus is from the Holy Spirit. Fakta kehidupan manusia menunjukkan bahwa selain Adam dan Hawa, semua manusia itu tunduk kepada hukum alam kelahiran. We know that every single person other than Adam and Eve, everyone was born under the law of nature. Penciptaan Adam itu dari debu tanah. Adam was created from dust. Adam berasal dari Adamah. Adam, the name Adam comes from the Hebrew word Adamah. Itu adalah sebuah permainan kata. It's a word play. Sedangkan Hawa dari tulang rusuk Adam. And Eve was created out of Adam's rib, Bukan benih Adam. not Adam's seed. Setelah Adam dan Hawa jatuh dalam dosa, semua manusia lahir dari benih laki-laki dan perempuan. But after Adam and Eve, every single person was born from the seed of the man and of woman. Benar bahwa Yesus mengalami proses 9 bulan, Yes, Jesus grew in the womb for 9 months. namun perhatikan Matius mencatat kata kelahiran dengan oleh Roh Kudus dan bukan proses kelahiran. But notice again, Matthew says Jesus' birth was from the Holy Spirit, not through the natural birth process. Maksudnya Matius jelas, So Matthew's meaning is clear. kelahiran dimulai dari benih. Birth starts from seed, always. Bahkan dengan kemajuan teknologi seperti cloning sekalipun, Even with the advanced technology that we have like cloning, setiap kelahiran harus dimulai dari benih manusia. every human birth has to start with a human seed. Meskipun mungkin benihnya hanya berupa sel tertentu dalam teknik cloning. Even if that seed is only in the form of certain cells. Tetapi setelah Adam dan Hawa
berdosa, maka semua manusia lahir dari benih Adam tercemar oleh dosa. But this means that after Adam and Eve fell into sin, every person born of the seed of man is also stained by sin. Sehingga tidak mengherankan bahwa tidak mungkin ada keselamatan dari manusia berdosa. So of course no wonder there cannot be salvation from a sinful human being. Itu sebabnya Allah harus mengintervensi hukum Allah kelahiran dengan benih ilahi. That's why God had to intervene or overcome the law of nature with godly seed. Yaitu dari Roh Kudus. That's from the Holy Spirit. Bukan dari hukum alam kelahiran, layaknya Yesus harus mengambil benih manusia. So Jesus could not have been born from the sinful seed of sinful man. Jikalau dari benih manusia sudah pasti Yesus berdosa. If he was born from the seed of man, he would be sinful just like all of us. Maka hanya Allah yang bisa mengintervensi hukum alam. Only God can overcome the laws of nature. Dan Allah melakukannya pada kelahiran Yesus untuk menggenapi janjinya kepada And God umatnya. did so at Jesus' birth to fulfill his promises to his people. Catatan Matius bahwa Maria telah bertunangan dengan Yusuf tetapi belum bersama-sama. Matthew's note that Mary was betrothed to Joseph, but before they came together. Dan pernyataan ini menunjukkan bahwa kelahiran Yesus menimbulkan 4 ketegangan. So shows that the birth of Jesus gave rise to 4 tensions. Ketegangan eksistensi, The first is the tension of existence. realita budaya, The second is cultural reality. tradisi kehidupan manusia. And the third is human tradition. Saya jelaskan seperti ini. So let me explain it like this. Keberadaan Yesus itu ilegal secara eksistensi. Jesus' existence was illegal and illegitimate. Tidak sah secara hukum manusia. Is illegitimate according to human law. Bahkan hukum alam pun tidak sah. Even according to the laws of nature, it was illegitimate. Karena itu tidak dari alam tetapi dari Allah. Because it's not from nature, it's from God. Yang kedua adalah bahwa keberadaan Yesus itu adalah sebuah realita yang tidak logis. And secondly, Jesus' existence was not logical. Itu sebabnya kita melihat betapa banyak konsili yang ingin menegaskan bahwa Yesus 100% Allah, 100% manusia. That's why there's so many confessions that have to stress God is 100% divine and 100% human. Karena itu melampaui kemampuan berpikir manusia. Because this exceeds our ability to think. Ketegangan ketiga, The third tension, keberadaan Yesus itu ditolak secara budaya Yahudi. Jesus' existence was rejected according to Jewish custom. Belum hidup bersama-sama tetapi sudah mengandung. They were not yet living together, but she was already pregnant. Bagaimana bisa diterima oleh tradisi? How can tradition accept this? Bahkan kita sekarang pun sulit menerima bahwa ada orang yang belum menikah tapi mengaku dikandung dari Roh Kudus. Even for us, we would not be able to accept someone who is not yet married and claim to have been made pregnant or impregnated by the Holy Spirit. Bahkan mengandung dulu baru menikah itu sesuatu yang sangat memalukan secara budaya. And still today, someone who's pregnant outside of marriage is so embarrassing, so shameful according to culture. Itulah yang keempat, secara tradisi pun itu memalukan. And fourth, this is also the fourth thing is so shameful by human tradition. Jesus' birth was shameful by human tradition. Keempat tensi ini, keempat ketegangan ini tidak bisa dipercaya semua manusia, apalagi zaman kita sekarang. Lots of people can't accept or believe this, especially today. Hal ini terlihat ketika Yusuf juga sama ingin menceraikan Maria diam-diam. We also see this because Joseph wanted to quietly divorce Mary. Memang keberadaan Yesus itu melampaui apa yang dapat manusia pikirkan. Jesus' existence goes beyond what humans can think Kelahiran Yesus memang sebetulnya urusan spiritual. because it's fully a spiritual matter. Jadi poinnya jelas sekali. So the point is very clear.
Allah mengintervensi hukum alam kelahiran untuk menggenapi janji keselamatan bagi God umatnya. intervenes, overcomes the natural law of birth to fulfill his promise of salvation for his people. Yang kedua, Second point, intervensi atas hukum alam mimpi yang tercatat di ayat 20. God intervenes in the natural law of dreams as we see in verse 20. Perhatikan bahwa Matius mencatat tindakan Allah terhadap pikiran Yusuf yang tadinya ingin menceraikan Maria. God intervenes in Joseph's thoughts because he initially wanted to divorce Mary. Perhatikan Matius menulis dengan sangat baik. Look at how Matthew writes so carefully. Di ayat 20 tertulis begini. In verse 20, Malaikat Tuhan datang kepada Yusuf dalam mimpi. an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Mengapa harus capek-capek datang dalam mimpi? Why does God have to take the trouble of coming to Joseph in a dream? Langsung saja seperti Maria tunjukkan diri, selesai dong. He could have showed himself directly, it would have been done. Tapi Allah tidak melakukannya demikian. But that's not how God did it. Matius sekali lagi mencatat hal yang berbeda. Malaikat Tuhan datang dalam mimpinya Yusuf. But again, Matthew says something different. An angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Kita semua yang hidup pada masa sekarang tahu bahwa mimpi itu dapat dijelaskan lebih baik dengan pendekatan fisik atau psikologi. Today we know that you can explain dreams very well scientifically, psychologically. Sulit membayangkan jika pada masa sekarang itu mimpi menjadi rujukan kebenaran firman Allah. It's hard to imagine today that dreams tell us the truth of God's word. Meskipun mereka yang hidup pada masa Injil Matius ditulis percaya bahwa mimpi berkaitan dengan pesan ilahi, Even though people in Matthew's time believed that dreams had to do with God's word, namun tetap saja Alkitab tidak mencatat banyak tentang mimpi sebagai dasar kebenaran. but still the scripture doesn't record that many instances of dreams that reveal God's will. Ada beberapa sedikit, There are a few, terutama tentang Yusuf, anak kesayangannya Yakub, especially in the case of Joseph, Jacob's favorite son, dan beberapa yang lain. and a few others. Tapi sederhananya ini, But here's the basic. mimpi menjadi rujukan kebenaran itu tidak dapat dipahami, saudara. Dreams showing the truth, that's really hard to understand. Hukum alam mimpi itu memang mimpi, jadi bukan kebenaran. According to natural laws, the laws of nature, dreams are dreams, not the truth. Tidak ada manusia yang mampu mengintervensi mimpi manusia lain supaya terjadi seperti yang dia kehendaki. No human person can intervene in someone else's dream or their own dream to make it what they want it. Kita tahu ya ada film seperti Inception. If you've seen the movie Inception, Orang itu bisa mengintervensi mimpi, masuk mimpi sana, mimpi sini, bertingkat-tingkat. people can go into other people's dreams and dreams within dreams in different layers. Tapi kita tahu semua itu tidak akan pernah terjadi dalam hidup manusia. But that's never ever going to really happen in real life. Mimpi tidak bisa dikendalikan manusia. We cannot control dreams. Mimpi dalam kisah kelahiran Yesus bukan tentang fisik atau psikologi atau dunia yang tidak nyata. Dreams in this story, the story of Jesus' birth, isn't about physics or biology or psychology or about an unreal world. Sehingga pada waktu malaikat Tuhan menampakkan diri pada Yusuf dalam mimpi, So when the angel of the Lord showed himself to Joseph in a dream, maka Matius ingin mengatakan kira-kira seperti ini. so Matthew wants to say something like this. Perhatikan bahwa dalam mimpi pun Allah bisa mengintervensi mimpi itu. Know that even in dreams, God can overcome the laws of nature. Hal yang tidak mungkin dilakukan manusia, tetapi Allah lakukan supaya Allah menggenapi janjinya. Something we can never do, God did to fulfill his promise. Allah mengintervensi alam
hukum alam kelahiran dan hukum alam mimpi. So God overcomes the laws of nature in birth and also in dreams. Tidak cukup dengan 2, But that's not enough. masih ada 2 lagi. There are 2 more. Dan setelah ayat 25 masih ada lagi. And after verse 25, God did lots more things. Sekarang yang ketiga, Now we see the third thing. intervensi Allah atas hukum alam identifikasi di ayat 23. In verse 23, God intervenes or overcomes the natural law of identifying things, of giving something an identity. Pernah nggak kita berpikir bagaimana cara manusia mengidentifikasi sesuatu? How do we identify things? Salah satu hal yang paling esensial dalam mengidentifikasi seseorang adalah memberi nama. One of the essential ways we do it is by giving someone or something a name. Dan itu adalah salah satu perintah Allah yang menjadi tugas Adam yang sangat penting dalam rangka menaklukkan bumi, yaitu memberi nama. And if you remember, that's one of God's most important commands to Adam in having dominion over the rest of creation, is to name things. Bahkan kalau kita mau jujur dengan kehidupan kita sekarang ini, And if we're honest about our lives today, mau Kristen maupun bukan Kristen, no matter if you're Christian or not Christian, maka cara untuk memberi nama penemuan baru itu adalah dengan memberikan nama penemunya. the way that we identify or give an identity to new discoveries is by giving it the name of the person who made the discovery. Penamaan sepertinya sederhana, Naming things seems simple, namun sesungguhnya sangat penting untuk mengenali sesuatu dengan tepat dan benar. but it's actually critical to knowing something or someone correctly, accurately. Dan kita tahu itu yang Paulus katakan tentang nama Yesus. We know that's what Paul says about Jesus' name. Tidak ada nama lain di bawah dunia ini kecuali nama Yesus yang adalah anak Allah itu. There's no other name under heaven and earth other than Jesus, the Son of God, by which you will be saved. Yang olehnya kita diselamatkan itu dia. Yeah. Nama adalah identitas manusia yang terbuka. So our names are our identity that's open to others. Bisa diakses oleh semua orang. That other people can access us and our identity through our names. Sampai sekarang pun jikalau ingin mencari sesuatu di internet, ketik nama. So even if you're looking for something, you have to type in the name. Nama itu penting. Names are so important. Tidak bisa, ya pokoknya itu nggak ada, harus ada nama. You can't just say, oh yeah, well, that's what it is. You have to have a name. Nama adalah pintu awal untuk mengenali kebenaran tentang seseorang atau sesuatu. It's the first entry point to knowing the truth about someone or something. That's what names are. Nama selalu hadir dalam setiap aspek manusia. And our names is present in every aspect of our lives. Pernah saudara ketemu namanya gereja tanpa nama? Have you ever seen a church without a name? Tanpa nama itulah nama gerejanya. With no name is the name of the church. The Itu church dia. with no name, that's the name. Nama itu tidak bisa dihindari oleh manusia. You can't avoid names. Semua usaha kita, semua jenis pekerjaan kita mempunyai nama. Everything we do, every type of work has a name. Guru, Teachers, pemusik, musicians, pemain bola, soccer players, football players. orang yang memikirkan tentang Tuhan aja ada nama, teolog. Even people who think about God for a living have a name. They're theologians. Dan masih banyak contoh yang kita bisa lihat sehari-hari. And there are lots of examples we can see every day. Nama adalah hal yang sangat mendasar dalam hidup manusia. A name is something so fundamental in human life. Sekarang perhatikan, Now pay attention. setiap kita yang lahir ke dalam dunia ini diberi nama oleh siapa? Every one Orang of us tua kita. everyone who was born, who gives us our names? Our parents. Meskipun bisa saja itu usulan dari kiri kanan Maybe someone else suggested it. atau usulan dari hamba Tuhan Maybe the pastor suggested the name. atau bahkan mendapat penglihatan dari Tuhan kalaupun itu ada. Or maybe your parents received a vision from somewhere.
Tetap saja yang memberi nama itu adalah orang tua. But still, your parents gave you your names. Tapi perhatikan ya, bahwa Allah mempertimbangkan nama itu sangat serius. But again, notice, God takes the naming of Jesus so seriously. Sampai Allah sendiri yang mengatakan dalam ayat 21. That God himself said in verse 21, Engkau akan menamainya Yesus. you will call him Jesus, his name Jesus. Yesus itu dari Allah sendiri. That's from God himself. The name Jesus is from God himself. Meskipun kita tahu ada banyak nama Yesus di Amerika Selatan. We know lots of people are named Jesus in South America. Tapi kita tahu bukan Yesus yang itu, tetapi Yesus yang Allah berikan sendiri namanya. But we only know that only this Jesus was named directly by God. Pemberian nama mungkin terlihat biasa bagi banyak orang pada masa kini. Seems so normal today. Sehingga tidak mengherankan banyak nama Yesus. It's not surprising that lots of people are named Jesus today. Bersyukur tidak ada nama Allah di situ. Nama apa? Nama Allah. Bayangkan kalau manusia memberi nama Allah kepada anaknya. It's a good thing people don't name their sons God, Tapi tidak demikian dengan Allah. but not with God. Hal yang terlihat biasa bagi manusia tetapi bagi Allah tidak. What seems so ordinary to us is not ordinary at all to God. Karena nama Yesus yang diberikan Allah itu adalah Yesus yang mati dan bangkit. Because the name of Jesus, this is the Jesus that died and rose again. Perhatikan bahwa sepertinya sederhana. Seems so simple. Tapi pemberian nama Yesus oleh Allah secara langsung menunjukkan dengan jelas bahwa Allah sengaja mengintervensi hukum alam tentang identifikasi. But the naming of Jesus shows that God intentionally overcome the natural law of identifying things. Jelas tujuannya jelas. The purpose is clear. Nama Yesus yang dari Allah tidak sama dengan banyaknya nama Yesus yang ada di dunia sekarang The ini. name of this Jesus is not the same name as every other Jesus who has ever lived. Karena Yesus yang ini yang dari Allah akan mati dan bangkit. Only this Jesus was named by God because he will save his people from their sins. Kita lihat yang keempat, And the fourth, intervensi hukum Allah atas penyertaan di ayat 23. God intervenes or overcomes the natural law of presence, of being with, at the end of verse 23. Manusia diciptakan bukan untuk hidup sendiri, We were created not to live individually, tapi konteks sebagai komunitas. but in the context of community. Umat Allah bukan tentang diri saya sendiri, God's people is not just about me, tetapi juga tentang seluruh it's komunitas. about the whole community. Tubuh Kristus bukan cuma satu, The body of Christ is not just one individual, tetapi banyak dan berbeda-beda. but it's many and varied. Dalam derajat yang lebih dekat kita temukan dalam keluarga. We see this variety much more intimately in family life. Suami atau istri akan lebih teguh menjalani hidupnya ketika pasangan mereka menyertai mereka. A husband and wife will be much stronger in living life when their partner is with them. Penyertaan dalam hal keberadaan seseorang merupakan hukum alam yang tidak terelakkan untuk menghibur, meneguhkan hidup seseorang. We need presence. We need someone else being with us as a law of nature to comfort us, to strengthen us in our lives. Tidak ada manusia yang bisa hidup sendirian tanpa penyertaan dari orang lain. No human person can live without someone else's presence in their lives. Bukan hanya anak kecil, bayi, Not just little kids, tetapi orang dewasa pun but even butuh adults. We orang lain. need other people. Ketika kita masih kecil, kita butuh penyertaan orang tua. When we're little, of course, we need our parents' presence. Kita butuh mereka untuk menghibur, menguatkan kita supaya kita bisa mampu untuk menjadi mandiri. They have to be with us, to comfort us, to strengthen us until we can become independent. Dan proses penyertaan ini berlaku untuk kehidupan manusia di dunia ini, bahkan untuk orang Kristen, gereja Tuhan. And this process is found throughout human life, even within the church. Sangat banyak di dalam perjanjian lama, perjanjian baru menegaskan bahwa
sebuah komunitas harus bertumbuh bersama-sama. It's emphasized all throughout Scripture, Old Testament, New Testament. A Christian community, God's community, has to grow together. Tapi kita tahu penyertaan manusia selalu bersifat fana. But we know that our ability to be present with others is finite. Tidak ada seorang pun yang sanggup menyertai rekannya seumur hidup selama 24 jam sehari. No one can be with their partner 24 hours a day. Hanya mungkin McDonald dan beberapa yang lain saja yang 24/7. Only McDonald's and a few others are truly able to be there for you 24 hours a day. Jelas karena ingin uangnya kita. Yeah, but that's because they want your money. Penyertaan manusia terbatas. Our being with, our presence is limited. Keberadaan kita bagi orang lain pun selalu terbatas. Our being there for others is always limited. Bahkan untuk mereka yang sudah punya pasangan pun sama. Even for those who have a life partner. Bagi saya yang sudah berkeluarga, mempunyai anak yang sudah dewasa, saya sangat sadar akan keterbatasan saya menyertai istri saya. Pak Chandra is very conscious. He's married, he has adult children. He's very conscious that his presence for his wife is limited. Saya tidak bisa sepenuhnya 24/7 untuk istri saya. I can't be there 24/7 for her. Terutama apalagi saya tidur dan ngorok dan istri saya, waduh bingung dia. Especially when I'm sleeping and snoring and Istri saya terganggu. and I'm actually bothering her by being there with her. Itu bukan menyertai, mengganggu namanya. That's not being with her, that's bothering her. Manusia itu terbatas dalam menyertai manusia lain. Our being there for others is always limited. Satu-satunya pernyataan yang dapat bersifat kekal hanya dapat dilakukan oleh Allah. The only presence that is eternal is God's presence. Ketika Matius mencatat bahwa Yesus adalah Immanuel, When Matthew writes Jesus is Emmanuel, dia sedang menyingkapkan penyertaan Allah yang melampaui fisik seperti perjanjian lama. he's showing that God is now present with his people in a way that exceeds the boundaries, the limits that we see in the Old Testament. Dalam perjanjian lama kehadiran dan penyertaan Allah dalam umatnya terwujud dalam tabernakel lalu bait suci dan semua itu benda mati. In the Old Testament, God's presence was limited to the tabernacle, then to the temple. All those things are dead objects. Ketika Yesus lahir dan Allah sendiri mengatakan Yesus adalah Immanuel. But when Jesus was born and God says, this Jesus is Emmanuel, Maka kita perlu paham keberadaan Allah atas kita orang percaya sekarang bersifat kekal. now we have God's presence with us forever. Apa yang tidak dapat dilakukan oleh hukum alam di dalam hukum alam ini, maka Allah dapat lakukan. What God cannot do even through the laws of nature, God did in the person of Christ. Manusia sepertinya menyertai dan menampingi orang lain, namun selalu terbatas. Yeah, we love to be there for others, for our families, for our friends, but it's always finite. It's always limited. Jangan berpikir teknologi bisa menyertai manusia 24/7. Don't think that technology helps you be there for others 24/7. Lihat betapa banyaknya orang yang kesepian di tengah internet yang bisa menghubungkan semua orang. See how many people are so lonely in the midst of all this connectivity through the internet. Nggak bisa. It's impossible. Hanya Allah yang mampu mengintervensi hukum alam penyertaan itu dengan memberikan dirinya sendiri. God overcame the natural laws, the natural limits of presence by giving his son. Bukan lagi benda fisik, No longer a physical object, tapi dengan satu pribadi but a person yang mampu menyertai kita selama-lamanya. who is with us forever, Kapanpun dan dimanapun juga. who is with us whenever, wherever we are. Keselamatan yang dari Allah bukan hal remeh yang bisa kita abaikan atau hanya sekedar pilihan kita.
So this salvation that we have from God is not a small thing that we can ignore or treat as something that we just choose. Keselamatan bukan seperti beli ayam goreng. Salvation is not like buying some fried chicken. Kalau nggak suka McDonald, pindah KFC, pindah Burger King, pindah terus saja pindah. If you can choose whichever one that you like the best, it's not like that. Bukan seperti itu. Yeah, it's not like that. Keselamatan dari Allah adalah hal paling besar yang Allah lakukan karena kasih-Nya. Salvation from God is the most important thing He has done because of His love. Dan Allah sendiri mengerjakannya dengan mengintervensi 4 hukum alam waktu kelahiran Yesus. And again, He did this by overcoming the 4 laws of nature in the birth of Jesus. Hukum alam kelahiran, The natural law of birth, hukum alam mimpi, the natural law of dreams, hukum alam identifikasi, the natural law of identifying things, hukum alam penyertaan. and the natural law of presence, of being with. Semua ini Allah lakukan karena janjinya kepada umatnya. All this God did because of His promise to His people. Lalu apa bagian kita sebagai orang percaya? So what is our response as believers? Kalau kita lihat Yusuf dan Maria, If we look at Joseph and Mary, Maria mau nggak mau harus menjalani, anaknya sudah di dalam kandungan. Mary had to go through whether she wanted to or not. The baby was already inside her. Tapi Yusuf sepertinya punya pilihan. But Joseph had a choice. Waktu malaikat Tuhan datang dalam mimpi, When the angel of the Lord appeared to him in the dream, Yusuf memilih taat kepada semua yang Allah singkapkan kepadanya. Joseph chose to be obedient to everything God showed him. Itulah yang Allah kehendaki dalam hidup kita setiap kali kita mengingat Tuhan kita. That's what God wants us to do. Setiap kali kita mengingat Yesus, Dia ingin kita taat kepada. Every time we think of Jesus, the right response is to obey. Maka hargailah keselamatan kita Appreciate, value your salvation sebagai sebuah kehormatan yang bersifat kekal. as an eternal gift, an eternal dignity. Dan pujilah Allah kita karena Dia setia. Praise God because He is faithful. Yang terlihat dari kelahiran Yesus That we see in Jesus' birth hingga kematian dan kebangkitannya. until His death and His resurrection. Dan bahkan kelak kemuliaan yang disediakan bagi kita di dalam Yesus Kristus And anaknya. also the glory which He is keeping for us for eternity in Christ. Apa jawab kita dalam menjalani hidup kita setelah ibadah ini? So, what does that mean for us after we leave here? Kita selalu punya 2 pilihan. We always have 2 choices. Seperti Yusuf yang memilih taat, Like Joseph, who chose to obey, atau memilih seperti dunia meniadakan Tuhan. or like the world, who chooses to ignore God. Mari kita tundukkan kepala berdoa. Let's pray. I will pray. Lord, there is more amazing things in your salvation than we can possibly understand. But thank you that today, through Pak Chandra, you have reminded us how you have overcome nature, you have overcome our sin, you have overcome every single limitation so that we may be saved. Lord, help us to reflect on this salvation. Help us to value it. Help us to prize it. Help us to appreciate it, how much what you have done for us, so that we may obey as Joseph did. In your name we pray. Amen. Now